Нөмірі бірінші балалар музыка мектебінде атақты күйші Қазанғап Тілепберген атындағы кабинет ашылды. Онда өнерлі жастар ұлы тұлғаның күй мұрасымен кеңінен танысып, шығармашылығын шыңдай алады. Сондай-ақ Жасай бер, жасталап атты қалалық күйшілер байқауы да өтті. Мектептердің арасында бірінші рет бұл кабинет ашылып атқаны. Бізге Қазанғап мектебі Ақтөбе қаласында бар, Қазанғап атындағы. Онда да жұмыстар жүріп жатыр. Ал енді өз алдына кабинет ашып болса жеке дайындалып осындай жасап атқан бұл өте бір жақсы жаңалық деп есептеймін. Бұл болашақ ұрпаққа Қазанғап күйлерін жеткізу үшін өзіміздің жерімізден шыққан күйшіміз Қазанғапты насихаттау үшін жасалып атқан шара. Осы шараның барысында Қазанғап күйінің ерекшеліктері туралы мен бір сағаттай не өткіземін, мастер-класс. Одан кейін жас музыканттардың байқауы болады.